Batata na bamama, mbote zeno e. Timpete minini ngola. Dika dia nzenze. Ntu mizonzele. Ntu mizonzele. Tala mvumbi bazonzese za bapele. Tala ni wo wele swama mu nzo sasu wa diabu yo. Yilamba ma Antoinette na maboke na kafi. Na ta sasu za bapele. Kâ bu tomo wa vidéo yo, bu dingalala. Tia ntumi kena ku le pourquoi. Vidéo yo yitomono sa confirmer ti ntumi kena ku le pourquoi. Batata na bamama, muntu sens tanu zena nandi. Meso, mbombo, mu kwa wila nsunga, meso mu tumwinaka, makutu ma tuwila zu, ludimi lu tuzabila luwu lwa bima, na nitu yi tutusila, bi tusimbila bima biabiansoni bi tuzabila tala tiya, tala tiozi. Batata na bamama, tala tima tienti tia tomo bâ développer mu beto ni meso. Bungu meso tulendi mona kwa kula. Meso mpe balendi tu wuna, mu meso lendi wuna mpwan'aku. Bobo basambila, batangaka Bibila. Abaka nkuyu bu kata ku wuna Adam na Eve. Bu kata batêla ti, dieno mbutu yo ka lubwana buma kwe. Abaka Nzambi bu kata yula ku nkento. Bu katoko yula ku bakala. Ambo ka meni luyimini ka ludiandi, mbutu yo ya nti ludidi. Abaka meni nkento wangane, bata yula nge nkento nti siri bu. Oh, je voyais que c'était bon à voir dans les yeux et attrayant. Muntu mu meso bawuninaka wo, bungu meso ni tima tienti muna muntu, muntu développer tiena. Diambu eti wasa nti kuta mona ko. Bampwan'eto babutukaka meso kani, bakaka babutukaka meso mafwiri. Kâ biakaka bivutu tomo bâ développer ku yandi. Mais kwe bo bena cinq sens, tima tie vrai développer ni meso. Tiangu batâka, wabawuna wena meso e. Wunina kwaku muntu mu meso, ambe film mu meso batu wunina. Bu tala film ya Moïse. Bu batâka, nzari bu yita kabana, nzari ya mungwa, bu bata yôka kati. Bu ta banza nkati ka nzari kabane. Kâ bakutêla papier kwa, bata zenga. Basiri ka bwe basiri, donc, ni bo yimonekene. Bana basiri ya jouer, ambe mwati babaka Oscar, Yul Brynner ambe Oscar kabaka, ya meilleur acteur. Film ya Yezu bu tala yo, bu bata ko mwili bisi kwa zina menga mata tiatiana bata mukoma, ambe bamama beto dila beri dilaka. Ah, Yezu, ah, Yezu. Kâ bana basiri ya jouer, bakusongela bu bata sa jouer bo seya, oh, ni bu kwa bele, ni bu kwa bayirikiri. Kâ bu bita duka mu cinéma, bu bita dukilaka. Bo batala Titanic, ambe Titanic mu bateau kwa, mu la piscine kwa basiri ya jouer. Bateau yango piscine. Kâ bu ta tala ti nzari ya mungwa ni ya ta mona bateau bita kwenda. Donc, tala tima tie vrai développer ku beto ni meso. Wunina kwaku mu meso kampe tia yôka. Kâ makutu. Ah. Mu wuna makutu, faut wavumbuka pari, hein. Parce que makutu, muntu mu tomo wa, ntangu zakaka faut wabâ silence. Parce que vidéo ya ta ntumi bu wa yo, a nge kaka, wo ye nti ka yena lwaza ko. Miamingi mona mo, yita lembo delakana. Yandi ku sangi kena, kâ bu kata zonza na kani nuni tcha, tcha, tcha. Na kani tembo, kani. Kâ mbo yandi ko ku kena, wa tuta wa ti kubula, bata kubula, ka tuta wa kuna ka, ka, à distance. Ka tuta wa même liko yita zo yôka kuna ka, ka, ka. Bu dingalala bu wa yo, ni mona ta mona. Parce que makutu ma muntu, bo bu ta wa, bo zaba, Contact yena yeto dans le monde ya tuzebi. Bu tukota ku Sangi, ka bo kubaka. Bu tuba à plaine, ka bo tubaka. Bu tuba mu nzo, ka bo tuba. Vidéo ya tantu bu wa yo muntu wo mu nzo wuzakale. Ka lembo ba ku Paris ku, wo weri sa imiter zola tantu bi. Wu ni ntumi yandi bendi we kuna la DST, wu we kuna kwe ta Sassou. Muntu wo mu nzo wena, ka wena ku mbazi ko. Tala ku mbazi nga, ni zaba ta zaba. Mu wuna makutu vumbuka Paris. Parce que bantu zu diaku dia bazebi. Bantu la nature ya bazebi. Tala ndeko la mer wena, bantu bazaba ndeko la mer ta zonza. Tala ku Sangi we, bantu bazaba ku Sangi, bu bata wa. Parce que bidimbu bita songela. Parce que bo bu ta sa enregistrer proximité yo ta sa enregistrer yo yi wena. Yo yi wena ni yo ta sa enregistrer. Bo bu ta sa enregistrer, wa wena, ni yo ta sila enregistrer. Donc muntu bu kawa, ntumi ku Sangi bata tola kena. Vidéo yo ka ta ba ti bata songela ti ku Sangi kena. En plus, muntu wenti kama ni yandi bata ko tombela Pool Quadrillé yina. Ku ta sa même, ku ta songela ko guerre, ku ta songela ko combat, ka mosi ta yokela. Ku ta songela ko, ambe bantu nge mpe babawu bata ko couvrir. Ambe wuma wena combat ligne yibaka wo, ligne de front yiba wo. Ah, ligne de front bu egaye ne bawu kuna bu beto kutune. Biabio biapele, ntumi bu kata zonza. Ambe bantu tweri mona wo bamana kanga basiri mu bulu wo ba prisonniers. Mais ba prisonniers bana bazonzeseno. Ba prisonniers bana bazonzeseno, mu sa déstabiliser côté yakaka. Ka tuta mia wa ko. Samu wadukiri wa wo, nti, ils ont retiré les forces ku le Pool. Ntumi wo bu kata zonza ka tuta wa ko. Ka tuta mia wa ko e. Bungungu kwa bwena, salu tia PCT, salu tia ta Sassou ni bungungu. Bantu bo, ils mentent comme ils respirent. E bu batubandila beto bizoba twena. Ta ntumi, bungungu bata sa. Le 15 août kata zonzela. Aka lumbu ti tia lumbu twe vidéo yita duka. Amba kani bo kata sa. Ni bo kata sa. Bungu Zoom sari enregistré. Faut bima biba naku quand même. Faut waba na téléphone. Téléphone yo batterie yitombana. Or, mu téléphone mu MP3 sila enregistré. Nge faut wayokesa yo mu sa vidéo mu MP4. Donc, batterie faut yaba chargée. Faut wendi mu réseaux sociaux. Muntu wo ka wena ku le Pool ko. Muntu wo soit ku Paris we, ou à Brazzaville wena, ou ku la DST, ou ku le Oyo wena. Mais kena muntu wo kena ku le Pool ko. Parce que zu dio mu sari enregistré bima bita tombana, et énergie yita tombana. Puisque téléphone yina yena ndi. Amba ka donc yo heure na heure yi kasiri. Na mu sa bo, na mu nata bio mu MP3. Donc ni bo kasiri. O WhatsApp, WhatsApp. Ka WhatsApp yo mu kwenda yo téléphone faut yaba chargé kani. Abe téléphone faut yaba chargé. Téléphone faut yaba na batterie. Amba ka yandi, yi une année encerclé. Donc, ku le Pool ko courant yeko, ku le Pool ko courant yeko, ako kwe courant ku le Pool. Koma sango kena courant yeko. Donc, moteur wena ndo kasa sisiri chargé. Wuna batatu wuna. Wuna batatu wuna. Timpete minini ngola de kala nzenze. Mbwari kayitukulu dia ntingu, dia luketo dia yuku. Kabu, dibula ntingu lutukangari. Il fait des analyses sur la situation politique. L'analyse est exacte. Analyse yo ni muntu kwa wendi we ku Mputu, ta yasa. Sur la dette, miaka ta zaba mita kwenda, yandi we encerclé, bata kwenda ni ku Sangi. Muntu wo uswati, muntu siri imiter zu dia ntumi. Mora bobo tokota sa imiter muntu weri ku Paris. Ka tala ni yandi bo tunzaba kwa. Bo tuzaba, bo tutomo vutula sa étudier. Bo tuzaba tala ni yandi wa ku Paris ko. Donc, uswati ni ntumi yandi bendi we mu nzo. Parce que bu kata zonza mu nzo. Ni mwa mu ta wakana ti mu nzo kena. Les échos za mu nzo ni za zita wakana. Za zita wakana, mu nzo kena. Yandi ta zabakana mu nzo kena, muntu wo kena ku mbazi ko. Il parle du dialogue. Il est en contradiction avec lui-même. Ambe bu keri ta dialogue sous l'égide de la communauté internationale. Ambe ni bo keri taka. Dialogue sous l'égide de la communauté internationale. Nsamu ntumi bungungu kwa bwena. Sassou Nguesso tima ti kata tina, e tima ti keri tinaka, c'est le soulèvement populaire. Parce que la Déclaration universelle des droits de l'homme bu yita ta peuple. Tala injustice ziyôkele. Tala mpasi ziyôkele. Tala tyrannie ye kuna, peuple yina yilendi telama. Voilà, yilendi telama, yilendi nwana, yilendi sa renverser bina bie kuna. Ka yena coup d'État ko. Droit yena. Le soulèvement populaire, la désobéissance civile est acceptée. La désobéissance civique est acceptée. Quand le peuple est dans la tyrannie, peuple telama, yitelamaka. Donc, ni tio bata tina. Bazaba nti Brazzaville est dans le Pool. Donc, Brazzaville est au cœur du Pool. Be babingi wo, bala ba le Pool. Donc, faut be bakubula ku le Pool, bata bunkuta, Brazzaville ngati ya lembo telama. Samu ni wo bayilamana, bayirikila ntumi. Ntumi wa kazebi. Sassou Nguesso, le monde entier yizebi nti Sassou Nguesso génocide kasiri. Sassou Nguesso bu banata ku CPI, ntumi mpe ni kangama kakangama. Parce que ntumi ntia fwa so kata sila attaquer. Jour yina yi bata sa proclamer. Tala ni yandi wasa attaquer. Donc ntumi faut kasa justifier tala ni yandi. Mu bungu dia nti kasila attaquer. Ntumi faut kasa justifier. Mu bungu dia nti kena ku le Pool. Mu bungu dia nti kata sila résister. Parce que bunkuta ni bo bwena wo. Donc, wuna batatu wuna. Il nous parle de perdre l'indépendance. Oh, le Youlou, Opangault, on accepte. Bungu Opangault a vu Matsoua. Opangault a été en prison à Tinkala. Ni muna kamwena Matsoua. Ba Opangault, ils ont été nourris au lait et, disons, au lait ya révolution, na ya révolte ya Matsoua. Matsoua wabatêla nti nta nwani, nwanineno hata. Beno ba jeunes lusiri, ka lutambula. Opangault wasa appeler.